Dia tutu beda ni napasahat di atas batang dohut napasahat di betir manang napura persetebian huma suku mese dio baso menguduti pitita natuari ala huhatahu disi ia napasahat na di atas batang ima tuakkana sari metu na sosian edit ima na terhibu. Jadi bolo didok pasahat di betir manang napura persetebian umat tuakka ulau na makkar ala idang sinede dupi ala danga dong dope hubungan tetuhule-hule manang tutulang di pasahat ma di betir tu bagas ni naside do hitalau borhat asa buiro naside tapasahat mamardungan ibu siap yakni nakemala